Hello, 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 hello. Good morning, good evening. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. A thar in nan cungah Jesuh Khrih nih a kan chiatami daihnak um ṭhan ko seh. Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna. Dam lomi nih damnak hmu ṭhan ko. Thinlung dinzia thiam lomi nih dinzia thiamnak hmu ṭhan ko. Nan pawcawm nan kawlhawlnak ah phaisa lei in rian lei in a neimi a hmumi si ko. Pathian thluachuah nan hmuhmi a tinco zia, a hman zia, a kawlhawl zia thiammi si ko tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen. Amen. Tuni hi kannih Canada ram in November ni 23 Saturday zanlei nazi aw zingka 11 le minute 20 rak tling cuahmah. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuni zongah thlacam rawlul thangṭhatnak part riat dam le lawm tein a Cathiang relnak caan ṭha kan petu, i ruahnak caan ṭha kan petu, YouTube ah chiahnak caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Glory to God, glory to God. Tuni part 8 i kan cawn dingmi cu title pali ka rak tar i pakhatnak ah zumh, believe and no doubt. Thla na cammi, na halmi bak kha lung awṭawm lo tein zum u ti Jesuh nih. Hmun hnih hmun thum ah Jesuh nih a kan cawnpiak. Nan hal tikah zum bak u. Hnabeiseinak um loin lung awṭawm lo tein zum u ti. Mah cu kong cu kan cawng hna lai. Pahnihnak ah miṭha le miṭhalo thlacamnak kan ti. Thla kan cam tikah Pathian kan hal tikah a uak auh tawn lo. Cucucu a sual lam um. Pathian nih thlacam vialte a ngai lo. Pathian nih kan thlacam vialte hi a theih ko na tein a kan let lomi tampi. Cucucu a ruang um. A ṭhai ah mi ṭha le mi ṭhalo ka ti. Zei bantuk pawl minung thlacam dah a ngeih i zei bantuk pawl thlacam dah a ngeih lo timi pawl kha Baibal kan rak rel hna lai i cu ah khan na rak i tel ve sual ahcun pakhat kha na phik hau. Na thlacam kha Pathian an ngaih khawh ve nak hnga dingah, na thlacam kha an leh khawh ve nak hnga dingah nangmah lei in problem um. Mah cucu kan rak zoh hna lai. Te pathumnak ah Thiang Thlarau halnak thlacam kan ti i Thiang Thlarau hi hal bak ding zong si. Cun khamhnak zong hi kan fale, kan nau le kan nupi le kan va le kan boyfriend, kan girlfriend an khamh an i fiang bak lo, Thiang Thlarau a co bak lo ti kan theih ahcun Pathian sinah khan hal ding bak kha Jesuh nih a kan cawnpiak, Paul nih a kan cawnpiak, Peter zawn ning kan cawnpiak. Mah cucu kan rak zoh hna lai. Palinak ah Jesuh min in Jesuh min in thluachuah peknak ka ti i atu mi tampi nih Baibal hlun ta khi kan lak i Pathian nih thluachuahnak in pe ko seh kan ti. Jesuh Khrih hi pennak thawngṭha a van vancung pennak a rak phur vawlei ah a ra cang. Cu a rat cang caah cu Jesuh thlarau a neimi cangmi, khamh ai fiang cangmi, Pathian dawtnak ai thei cangmi, Jesuh Khrih thlarau ka chung a nung ti ai thei cangmi nih cun cu na chung i ummi Jesuh min cun mi kha thluachuahnak pek ve ding. Atu ah ka zawn ah ka ministry nih ka rak ot ka poah ah te Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Hihi sual lam a nei ka pemhmi um kei. Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh ti le Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna ti ai khat bak. Khuazei dah na hman la? Aho dah na si ti a hmang khomi na si maw na si? A hmang khomi kan si. Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna awk si. Pathian nih thluachuahnak in pe ko seh, Pathian nih in damter ko seh kan timi ai khatmi cu dam cang, thluachuah hmumi si cang, Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek ai khat bak. Cucaah khuazei dah na hman la? A hmang kho na si ka si caah mah cu kong cu te Jesuh nih ka min in hal u. Jesuh Khrih min in thluachuahnak ka min in thluachuahnak pe hna timi kha kaan cawn dingmi um. Le cu cu pali cu kan kal lai. Baibal a kan hruaitu dingah Mark a ngan 11 24 zu malaw nan hmuh ko lai ti. Thla nan cam tikah nan halmi kha zu malaw nan hmuh ko lai ti zumh a kan fial. Belief system a kan fial. Thla nan cam tikah Hallelujah kha vei sarih au law Hallelujah kha vei 70 le vei sarih au law nan hmuh ko la ti salo. Jesuh nih a kan cawnpiakmi ah zeitin zu maw nan hmuh ko la ti whatever is you have to believe it what you ask. Bible pahnih pathum refrain kan zoh chih lai. Jeremiah a ngan pasarih hleiruk do not pray for these people ti. Pathian nih Jeremiah kha hina caan thla campiak hlah ti ka ngai la lo ka let la lo ti. Cucaah thlacam cahmi paoh kha cam awk lo minung nan um. Zecaah leh awk ding minung in nan i tel lo. Campiak awk ding minung in nan lut nan chuak lo, nan chim nan rel lo. Tahchunhnak ah zei bantuk minung dah thlacam piak awk na ṭha lo? Na duh paoh na ei, na duh paoh na zoh, na duh paoh na chim, na duh caan tu an it, na mitkuh cim ti lo. Sa lawng te na ei, a thau lawng te na ei. Zu na ding peng, zawtnak na nei peng. Kha pawl kha thlacam a uak auh lo. Kha pawl kha um te, cucaah thlacam paoh hna kha cahmi paoh kha cam lo awk ṭhami an um. Cu pawl cu kan zoh hna ti Job a ngan 42 pariat Job nih thla in campiak hna seh ti. Kha. Job thlacamnak lawng kha a cohlan. Ka zawn ah pahnihnak ka rak tarmi miṭhami le miṭhalomi hna thlacam. Job hi zei ruangah hme Pathian nih thlacam a cohlan ngai i Job nih thla an campiak hna lai ka leh la ti hnga ti. Cucaah khan thla kan cammi paoh kha a kan let lo. A ruang cu kanmah lei problem um a haltu pa kha a haltu nu kha problem kan nei tikah kan Pathian a kan let kho lo. Thlacam piak awk ṭha lomi minung um zeicah nangmah lei ah problem na nei. Cucaah a camtu zong si ah campiakmi zong a si ah problem kan neih cakha kan problem kan fik hau. Zei ruangah dah si ka thlacam ka leh lo. I chir kan hau, tuah ti lo kan hau, zoh ti lo kan hau, kal ti lo kan hau. Cucu cu Job sinah fiang tukmi cun ek pali hleihni ka van bring ṭhan. Jesuh kong a tampi ka chim cang. For there is no other name. Min dang kan nei lo thlacamnak ah. Representative a ti i Mirang nih ti aiawhtu ah thla kan cam tikah kan hman dingmi Jesuh no other name lo Jesuh min lawng bak um. Cucu cu Jesuh min cu a min Jesuh min in halnak kha tawite solo in thu ka rak lut ṭhan lai. Jesuh kong ah tampi ka chim cang. Jesuh a min a ṭhawn ning le a min kan hmannak kha kha tampi ka chim cang ca ka zawn te he mah cucu ka van bring ṭhan zeicahtiah ka zawn an i pehtlai. Zum u te nan zumh tikah khan ka min in hal u te. Cucaah na zumh i Jesuh min in na hal na zumh tik khan ai pehtlai caah hi ṭhen awk ṭhalo. Cucaah zumh belief system kha ka van bring ca te Jesuh min hal a herhnak kha ka zawn tiah solo in thu ka rak lut lai. Okay, kan rak lan hna lai. Tuni kan Bible zoh dingmi hi Bible 25 hrawng rel dingmi um. Pakhat ah 2 minutes hrawng kal ning law 25 to 50 minute te minute 50 hrawng si e a dang preaching he teaching he ka luh chi ahcun nazi pakhat le zeimaw hrawng ka rau te lai ti zong kha van chim ta ka duh. Okay, ka rak lai pakhatnak ah kan kal dingmi mi ṭhami le mi ṭhalomi hna thlacamnak. Thlacamnak paoh hi kan Pathian nih a thei maw a theih nate a ngai lo. Thla ka cam cang la ka ti ka rak dir. I Pathian nih aw thla cam cang la ti thei a ngai lo. Kha bantuk minung khan um. Cucaah cu bantuk minung nai tel ve sual ahcun kan Bible kan rak rel la le ti thil kha na kaltak dingmi tampi na thlacam an ngeih khawhnak hnga ding caah nai thlen dingmi tampi cucu miṭha le miṭhalo ka ti i thlacam a lehmi hna le leh lomi minung pawl kha kan zoh hna la ti. Ke pakhatnak Isaiah 59 a hme pakhat in pathum ah hin he would not listen to you ti na thlacam kha kan Pathian a ngai lo. A ngai lo ti cu a theih ko natein a ngai duh lo. a sual lam um. Cucucu you from your God he so he would not listen to you. His ear aren't too deaf. Kan Pathian nih a hna chet lo na thlacamnak ding theihnak ding caah. Asinain a ngai duh lo te. Cu sullam cu your hand and finger are stained with blood or your mouth has told lie. Mirang in solo ka van lut ta lai. Bawmhnak nan halmi theihnak caah thla nan cammi theihnak ding caah nan ṭah nan ai hram i thla nan cammi theihnak ding caah a hna chet lo te. Kan Pathian hi mi hnachet a si lo caah a sullam cu na halmi thla na cammi kha a theih ko nain a ngai duh lo. Zei ruangah? An theih hna lo cu nan sualnak ruangah si ti. Lih a chim lengmangmi, sualnak a tuah lengmangmi, negative ni fatin te chim lengmangmi, mi ṭhatnak a hmu bal lomi, mi mi ṭhatnak a chim bal lomi lei, mi ṭhatnak a ruat bal lomi ruahnak kha pawl thlacam kha kan Pathian nih a ngai duh lo. Cu ahcun nai tel ve sual ahcun lih na chim ti lo hau, biachia chia na chim ti lo hau, negative thil na chim ti lo hau, mi na complain ti na lo hau, a thiangmi na ruah hna hau. Kha tik lawlaw na thlacam kha ngaih la. Let me repeat. Zei ruangah kan Pathian na thlacam ngaih tawn lo? Na thlacam a theih ko na an let duh lo zei ruangah? Lih na chim lengmang. Biachia chia na chim lengmang. Kan Laimi ah ti Laitlang ah khin kei hme tein ka nu hi biaknak ah pumhnak ah ka dawi lengmang. Ka hmuhmi hna an tam tuk. Thla kan cam i hallelujah kan au. Kan i pum, kan fel tuk nate kan lawi i kan va le kan hro thiam hna, kan fale patar minung, patar minung tiah ti biachia chia kan chim thiam. Kha pawl thlacam kha kan Pathian nih a ngai duh lo. A theih ko natein a kan let duh lo. Zei ruangah? Problem na nei, na hmur na ka problem na nei. Na kut na duh paoh na tawng kan Pathian duh lomi, kan Pathian duh lomi na duh paoh na chim, kan Pathian duh lomi na duh paoh na zoh kha pawl thlacamnak kha kan Pathian nih a ngai lo i a let duh lo. Cucaah kan thlacamnak kha ngai ve seh, rak kan let ve seh ti kan duh ahcun kan tonghmi kan kut zong kan thianter hau. Lai nih lai nawn in a kan lehpiak. Lai nawn cu mi va thah kha si lo. Zei he dah ai khat mi chiatnak chim. Ka talei chim ahcun kan ralkap pawl a complain lengmang mi hmurka lei an ṭhatnak chim bal lo. Complain lawngte a kan uktu a kan hruaitu complain lengmang mi minung na na thlacamnak kha kan Pathian a ngai duh lo an let duh lo kha rak i ṭhen cang. Ngai ve seh let ve seh ti na duh ahcun te a fiang tuk. A tang kan rak kal rih hna lai. Jeremiah 7:16 Do not pray te. Do not pray for these people or lift up a cry or prayer for them, for I will not hear you ti. Kan ngai la lo ti Jeremiah man kha. Kha hna pawl ca kan ngai la lo ti. A thlacamtu pa kha kan Pathian le a camtu kha an i rem ko natein a cam piakmi pa kha problem nei kha te kan Pathian nih thlacamnak man kha ngai duh lo. Zei ruangah nangmah ruangah. Cucaah nangmah le nangmah le keimah bak kha problem neimi kan si te. Jeremiah hi hna ca hin thla cam hlah. Na bia cu ka ngai la lo ti. Prophet bia bak kha ngai duh lo. Zeicah nangmah le keimah kha thlacam piak khawh dingin kan ṭhu kan to lo. Thlacam piak khawh dingin kan zoh in kan chim i kan ruat lo. Cucaah thla an kan campiakmi hmanh kha uak au tawn lo. Kha cucaah nangmah le keimah kan i remh bak hau. Pastor pa nih thla ka campiak i a leh khawhnak dingah nangmah le keimah kha kan i chir zong hau, sual chir hau, repent kan hau. Past 7 ah repent kong tampi ka chim cang. Cucaah thlacam hmanh kha cah tikah ti an kan cam an kan cah ca khan cam a hauh ruangah khan kan cam tawn i a uak auh lomi kha tampi te. Cucaah a ruang cu nangmah le keimah kha kan si. Nangmah le keimah kha kan tonghmi kan i thlen bak hau. Kan zohmi kan i thlen bak hau. Kan ruahmi kan i thlen bak hau. Kan hmur kan kai a chuakmi kha Pathian duh lomi kan chim lengmang ahcun kan thla kan campiak tu kan halpiakmi kha a uak auh lo. Thlacam hmanh kha kan cah lo a hau. Okay, a dang kan kal lai. Fiang tuk ko. Jeremiah 14 11. Cun Bawipa nih a ka thawh i, hi mi hna ṭhatnak caah hin thlacam hlah ti. Ṭhatnak ca men kan thlacam lo ka kan fial oi. Kha pawl minung kha kan tam tuk hi kan Laimi hmun ah ti. Cu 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 van sim piah i tampi chim ding um lo. Voksa thau lawng te nei peng ahcun thlacam piak awk na ṭha lo. Na zawtnak cu a karh lengmang ko la. Zantlai tuk an it lengmang movie na zoh, media na zoh i ya thaizing na lu fa lo, ya zawtnak nih cun an tlunh hnga lo ti. Minung hi kan Pathian nih rian pahnih chun zan ṭuan ding a kan ser lo. Rian chun he zan he na ṭuan, 7 day a week na ṭuan, cu ahcun na zawt la lo cu thlacam piak awk na ṭha lo. Kha, kha pawl minung ca khan kan Pathian nih an ca thlacam hlah ti, zeicah an tuahmi ṭha lo, an kalmi phun a ṭha lo, an umnak hmunhma kha campiak dingmi minung an si lo. Cucaah thla campiak khawh dingmi hna si na duh ve cun cu pawl hmunhma khan na rak chuah hau, bia ṭha na chim hau. Zawtnak ca thla cam na ca rian pakhat pahnih na ṭuan awk ṭhalo pakhat na ṭuan hau. Khatikhan nangmah lei tuahsernak in kan Pathian he thlacamnak han ai pehtlai te. Ke ka rak lan rih lai. Fiang tuk glory to God, glory to God. A ṭha tuk hringhran. Cawn dingmi tampi phungthluk bia 15:29 miṭha nih thla an cam tikah Bawipa nih a ngaihpiak hna. Miṭhalo cu zei ah a rel hna lo. Kha miṭha le miṭhalo cu biaṭha chimmi le biachia chimmi, video ṭha zohmi le video chia zohmi, zu dingmi le ding lomi hei ti ko seh. Ai pummi le pum lomi ti ko seh. Khoi ah dah na um? Ka thlacam hi Pathian nih ka ngaihpiak ve seh, ka let ve seh ti na duh ahcun biakinn hna zong nai pum hau. Bia ṭha zong kha na chim ve hau. Na tonghmi kha a thiangmi tete Pathian duhmi te na tongh hau. Na ruahmi kha a thianghlimmi tete na ruah hau. Cu tikah kan Pathian nih khan na thlacam kha an ngaihpiak lai i an leh ve lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Glory to God, glory to God. A dang kan kal rih lai. Peter kuat khat 3:12 an thlacamnak a ngeih mi zei pawl dah an thlacamnak a ngeihmi Bawipa nih a dingmi cu a mit in a ven hna i an thlacamnak kha a ngaih zungzal. A dingmi cu kan Pathian nih thlacam a kan ngaih lawng si lo a mit bak in a kan ven. Kan Pathian mit venmi si na duh maw? Thil dingmi tuah, thil a dikmi chim, thil a dikmi zoh. A fiang tuk ko, kan la leh ding um lo, chim len ding um lo, sermon len ding um lo. A dingmi cu a mit a ven hna ti ko cu. Kan Pathian i mit venmi si na duh maw? Thil dingmi tuah, thil dikmi zoh, thil dikmi chim, thil dikmi kha dirpi law chimpi. Cu tikah kan Pathian nih a mit in an ven lai, na thlacamnak kha an ngaih lai. Okay, rak lan rih sih. Job 42 a hme pariat Job okay, mah hi I think Job 42 okay ko. Job hi 42 a ngan pakhat he tang ah um a tang pakhat he ka van bring ṭhan lai. Job 42 pariat ah hin for I will accept Job prayer te Job i a khalmi lawng kha ka cohlan la ti. Nannih thlacamnak le nan khalmi kha cu ka cohlang la lo ti. Hi lio ah cun raithawinak an pek ti. Nan raithawinak nan tuah dingmi ka cohlang la lo. Job sinah va kal law Job nih ka sal Job sinah va kal law Job nih raithawinak tuah selaw thlacamnak in tuahpiak hna selaw cucu ka cohlan la ti. Job a hawile pawl pathum pali an si te. Job harnak ton lio khan an rai ee. Thil. thil na tuahmi ṭha lomi um ko la zei ruang dah ti harnak na ton ti. Negative thil lawng te an rak chim. Job kha hawile nih a nupi tiang an ti. Negative pawl rak chimmi bia nanmah i raithawinak nan tuah dingmi nan laileng nan caw kha ka cohlang la lo ti. Cucaah Job tu nih tuah seh ti. Job nih cun biaṭha a chim. Job nih cun a ka thangchiat lo, a ka vualpauh lo. Job cu ruahnak thil thiangmi a ruat. Biaṭha a chim. Ṭhatlonak a mertak i sualnak a kaltakmi minung a si caah amah lawng ka cohlan la ti. Cucaah thla kan cam tikah Pathian kan hal tikah thlacam mi hi a kan let thlu lo, a kan ngaihpiak thlu lo, ngaihpiakmi kan um, lehmi an um. Cucu sullam cu nangmah le keimah problem kan si. Kan chimmi a fiang lo, kan zohmi a fiang lo, kan tuahmi an ṭha hna lo. Lai kan nawng, kan kut a thiang lo, kan kut ah thisen an um. Kan kaa ah lihchimnak a um, kan kaa biachia chia chimnak an um. Kha pawl Sunday phungchim hna kha a uak auh ti lo. Cuta i ralrin taktak kan hau hi. Hruaitu kan si ah, uktu kan si ah, kan kaa i a chuakmi, kan tonghmi, kan ruahmi an thianhlim tuk hau i Pathian le kanmah karlak caah ti. Cucaah ka sal Job sinah va kal u law nan caah khangh thawinak va pe chan u. Cun ka sal Job nih thla an campiak hna lai. Zeicahtiah Job nih ka kong ah a dikmi bia a chim bantukin nannih nih nan chim lo ruangah nan hruhnak bantukin nan cungah ka tuah nakhnga lo amah thlacam cu ka cohlan lai a ti. Mi zei pawl caah dah thlacam kha Job a fial? Duh paoh a chimmi, duh paoh a zohmi, duh paoh a eimi, zeitik paoh it i thomi pawl, sikan nei lo pawl, kha hna pawl thlacamnak kha kan Pathian nih a ngai lo i a let lo. Job thlacamnak lawng a leh. Cucaah ka thlacam hi let ka let ve seh, ka ngaihpiak ve seh ti na duh cun zei bia dah chim ding? Biadawdaw chim ding. Video thiang mi te zoh ding. Cathiang mi te rel ding. Ke tang Job kong a dang kan man kal rih lai. Job a ngan pakhat pariat ah hin zeidah kan hmuh? Bawipa nih Satan cu ka sal Job hi na ruat bal maw? Vawlei cungah hin amah bantuk soisel awk um lo miding Pathian a ṭih i ṭhatlonak a mertakmi an um lo tiah a ti. Job hi zei ruang dah kan Pathian nih a raithawinak a cohlan? Zei ruang dah Job hi kan Pathian nih a thlacamnak a leh? Miding si i Pathian a ṭih i ṭhatlonak bak kha a mertak. Hi ka tuahmi hi a ṭha bak lo a timi bak kha a tuah ti lo a kaltak bak. A hnulei a chit mertak timi cu ti a kir hnawh ṭhan ti lo ti rih si kha talei in. Pathian na duh bak lo ti kan theihmi bak kan tuah lengmang ko ahcun kan thlacam leh awk kan ṭha lo hi. Pathian nih duh lomi bak a si hi ka chim lengmang mi negative thil cu ti na theih ko i na chim lengmang i na kir tak lo ahcun Pathian nih thlacamnak leh awk na ṭha bak lo hi. Miding mi, mi ṭha mi na si ve hau hi Pathian an lehnak hna. Misual mi na thlacam cu let lo ti bak ko cu. Biakam thar zongah biakam hlun zongah a pahnih tein. Cucaah zingdah Pathian nih thlacam an leh lai an ngaih piak ve lai. Ṭhatlonak a si ti na theihmi bak kha kir tak. Zuan hnawh ti hlah, kal hnawh ti hlah. Na chimmi, na zohmi, na ruahmi, na tonghmi, na kalnak hmunhma Pathian duh lomi si ti theih bak cun mertak cang tiah kan sawm hna. Cu na mertak tikah cun na thlacam khan leh ve la an ngei piak ve la. Glory to God. Kan i lawm tuk kan Pathian na cung kan i lawm tuk. Nangmah le kanmah karlak ah thla kan cam tikah na kan ngeihpiak duh tawn lo, na kan let tawn lo, zei ruangah a ruang um. Cucu a ruang cu kan thianghlim lo, kan ka, kan kut, kan kalnak hmun, kan ruahmi, kan zohmi. Cu na kan leh lonak, na ngeih, na kan ngeih lonak a ruang cu tuni ah na kan chimh caah kan lung ai lawm. Kan i lawm tuk hringhran. Cucaah na thlacam kha an ngaih khawh ve nak hnga ding caah an leh khawh ve nak hnga ding caah zeidah na rian um ve kha zeidah si lai? Na zohmi kha an thian hau, na ruahmi an thian hau, na chimmi an thian hau, na tonghmi an thian hau. Na um na lu na chuahnak ah thianghlim hmunhma na lu na chuah hau. Khi dang kan rak lan lai. Ending ka tuah rih lo. Okay, mah last one. Miṭha le miṭhalo hna thlacam a lehnak kha dihnak kan khar lai. Ka chung i nan um i ka bia kha nan chungah a hmun ahcun zeiti nan ka hal lai i nan hmu ko lai ti. Jesuh nih ka chung i nan um i ka bia kha nan chung i a hmun ahcun nan khal lai i nan hmu ko lai ti. A cung i kan van chimmi vialte kha hi ka zawn Johan a ngan 15:7 hin a van i pum dih. Ka chungah nan um i ka bia kha nan chungah um ahcun ti. Cucu khattalei chim ahcun Jesuh bia cu zeidah an si? Positive thil lawngte. Thil ṭha lawngte. A dang ṭhan sile Jesuh cu vawlei a rat tikah te thil ṭha a tuah i miracle a tuah hna te. He do good thing. Hi, hi a chimmi kha pe ṭha a chim. A tuahmi kha a ṭhami a tuah. Kha. Cucaah na halmi kha an peknak hnga ding caah an leh khawhnak ding ka nih Jesuh nih statement pakhat a kan pekmi cu ka chungah nan um i na bia ka bia kha nan chungah um hau ti. Jesuh bia cu na chung um cu zei he dai lo thil ṭha na chim, thil ṭha na ruah, thil ṭha a duhmi na tongh, a duhmi na chim, a duhmi na rel, a duhmi na zoh, a duhmi na ruah kha a, a bia na chung i nai chiah cu si. Na kaa chung i rak chuakmi kha amah Jesuh bia an chuah hau. Dawtnak an chuah hau, ṭhatnak bia an chuah hau, negative thil an si lo. Kha a fiang tuk ah hin na halmi kha ka let ve seh ti na duh ahcun Pathian bia kha na chungah umter ve. Pathian bia cu zeidah si kha talei chim ah Bible bia te ko si ti. Positive thil a thiangmi ruah, a thiangmi chim, thiannak hmun ah luchuah ka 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 Jesuh nih ka chungah nan um i ka bia kha nan chung i um ahcun nan khal lai i nan hmu ko lai ti. Khi dang subject ka kal lai. Miṭha le miṭhalo hna thlacamnak a lehmi le ngeihmi hna pawl cu ka van pumh lai. Mizei pawl thlacamnak dah a ngeh? Mizei pawl thlacamnak dah a leh? Hmurka a thiangmi, ruahnak a thiangmi, thinlung a thiangmi, tonghmi a thiangmi, Luhchuahnak a thiangmi kha hna sualnak ṭhatlonak a mertakmi kana pawl thlacamnak a ngeih i a leh. Kan Pathian min thangṭhat su. Glory to God, glory to God. A dang kan kal lai. Uh, kan kal dingmi Jesuh nih ka min in nan hal lai a ti. Jesuh bak nih hmun hmun ka min hi thil halnak rak hmang u ti. Ka min hi thluachuahnak rak hmang u ti. Ka min hi zei nan tuahnak poah rak hmang dih u ti. Everything you do, everything you say. Paul zong nih ti nan chimmi ah nan tuahmi ah siseh Jesuh Khrih min in si dih ko hna seh ti. Chim duhmi cu nan halmi a si ah Jesuh min hal u ti. Thluachuahnak nan pekmi si tikah Jesuh Khrih min thluachuahnak pe u ti. Nanmah te nih khan thluachuah pe hna u ti. Pathian kha thluachuahnak pe hna tiah ti loin cunak hi a van ṭha deuhmi atu a hnu bik kan chan ah Jesuh nih thluachuahnak kan pe ko hna seh. Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna. Jesuh min i van hman ding kha hika zawn ah tlawmpal solo in thu ka rak lut lai. Jesuh kong ah khan part 1 in part 9 tiang Jesuh kong ka chim ka khan hmun tampi ah Jesuh min ka chim i ka han tlawmte kan van lut ṭhan hna lai biapi cemnak. Ke khan Jesuh min in hal, Jesuh min in thluachuahnak pek. Johan an 16 23 24 ah hin until now you have not asked for anything in my name and ask you will receive. Let me repeat. Until now atu tiang ah hin zei thil hmanh kha ka min in nan hal rih lo ti. Hal u law ka min in nan hmu ko la ti. If you ask me anything in my name, I will do it ti hoi. A van chap chih rih. Tu tiang ka min nan hal rih lo. Hal u law kan tuah piak hna lai. Hal u law ka pa nih an pek hna lai. Hal u law nan hmuh lai. Ka min in hal u law nan hmuh lai. Tam tuk Jesuh kong ka chim ṭhan, van nawl rih ning. Kan i Laimi thlacam cu en ding lawngah Jesuh Khrih min in kan in hal kan ti. We use just one word. Khakha Jesuh nih a chim duhmi, khakha tuni ah Jesuh min i ka puanh duhmi. Annih Mirang te cu miphun dang cu thlan cam ah Jesuh Khrih min in ti an chimmi a tam tuk. An halmi kip ah Jesuh min an hal. Kanmah Laimi lawng hi en ding ah Jesuh min pakhat a hmang i thlacam a dihmi kan si. Khakha a tling lo. Veikhat lawng na chim. Cucu Jesuh nih tuni tiang ka min nan hmang rih lo timi cu. Thlacam in not in nazi cheu thla na cam i thil kip na hal i Jesuh min na hmang bal lo cu. En ding lawng ah do pakhat na hman ko ka ka pon duhmi ka chim duhmi. Cucaah ka zawn ah tawinak tein Jesuh min i hal ka puan duhmi cu thla na cam tikah en ding lawng ah van hmang ti hlah. Lawmhnak bia na chim zongah khan Jesuh Khrih min van chim. Khualtlawngmi na thla na campiak zongah Jesuh Khrih min in van hal. Jesuh Khrih min thluachuah van pe hna. Jesuh Khrih min in van hal thliahmah law Jesuh Khrih min kha van hmang thluahmah law na en ding zongah khan van en te. Ka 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 pon duhmi thil thar van cawn ding ah Jesuh min mah cu kan sawm hna. Glory to God. Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh tinak in Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna cucu van hmang ve ding in ka puan duhmi a dang kal rih lai. Ok, tunai kha lai in ka rel lai. Ka min in zeihmanh nan hal rih lo ti. Kha Jesuh a li ma li lo. Ka min in zeihmanh nan hal rih lo ti. Chim duh cu ending lawng ah ka min nan hman ti. A dang vialte kha nan hmang rih lo ti kha van hmang cang aw ti Jesuh Khrih nih bia kan cah statement pakhat principle thlacamnak a kan chim a kan pek. Cucu ka Laimi ka nu ka pa ka u ka nau le hna mah hi van hmang ding in kan sawm hna. Zeipaoh ka min i nan hal ahcun ka tuah lai. Cucaah zei paohpaoh kha na hal tikah, na cam tikah Jesuh min kha van hmang thluahmah, van hmang thluahmah law a donghnak zongah khan van hmang te ti kha kan sawm. Tang pakhat, ka zawn ah hin whatever you do in word of thee, do everything in the name of the Lord Jesus ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in na chimmi siseh na tuahmi siseh van si dih ko hna seh ti kha tucung ka van chimmi kha. Cucaah Pathian kan halmi, kan thlacammi, thluachuahnak kan pekmi vialte kha Jesuh Khrih min in tuah dih ding. Tipil peknak kong hna hi tam tuk kan i el khi. Jesuh min i pek ding, Pa le Fapa le Thiang Thlarau min i pek ding kha. Atu Jesuh min nai pemi hna khi mi zeidah an si? UPC ti. Khi hna kha doh ding an si lo. Hi bang hna in a van i tel chihmi nan tuahmi kip Jesuh min in siseh ti cu. Kei hi Baptist ka si i UPC ka si lo te. UPC ka van dirpi ta hna ning cu ka zawn te ahcun nan tuahmi nan chimmi ah Jesuh Khrih min in si ko hna seh ti le Jesuh Khrih min tipil nak an i pe le khi zong kha hmaan dawh si aw. Kha ahohmanh nih a hmaan lo kan ti kho lo. Annih nih nih thaw pe Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil va pe hna u ti va ing u ti si lo teng kan el ve hoi. Nan i el cang, nan buai cang, nan i khua cang. Negative thil nan chim cang. Cu tikah nan thlacamnak kha an let kho ti hna, an ngai kho ti hna lo kha bang na kha i theihthiam hau hi, understanding hau. Cucaah kei UPC kha Jesuh Khrih min in tipil in i pe i hika zawn he hin cun ai pehtlai ko, ka doh hna lo, an hmaan ko ka ti. Jesuh min in na pek hna zongah, Pa le Fapa min na pek hna zongah, ti ah khan in burh ko, ti ah khan an kan burh ko pastor te nih. An pe su an petu pastor zong kha video chia chia zoh lengmang mi zong si kho men ko na thei lo cu. Kha tikah a biapi mi cu cu nak a biapi mi cu ending ah hin ka van ending te la. Jesuh Khrih rat hnu ahcun ti in tipil innak in Jesuh Khrih in a kan cawnpiak mi cu thlarau le mei in Thiang Thlarau in tipil in tu kha biapi deuh in Jesuh nih a kan cawnpiak cang. A Jesuh a min le Pa le Fapa le Thiang Thlarau min i ti i burh si lo in Thiang Thlarau tu tipil innak tu kha tam deuh in zultu hna zong nih an chim. Zultu hna nih khan Pa le Fapa min in Thiang Thlarau in tipil an peknak hna kha a tam tuk ti lo. Thlarau i Thiang Thlarau ca thlan campiak hna i holh theih lo an holh i ti in tipil peknak in thlarau i tipil pektu kha tampi an kalpi kha kha van i fiang hna si. Tipil cu kan ing ti la lo maw? Si lo, kan ing ko la. Cathiang ah um. Jesuh bak nih Pa le Fapa le Thiang Thlarau min a zummi kha tipilnak va pe hna u ti chia. Kan pek hna ka kan pek hna awk zong a si, kan in awk zong a si. Natein Pa le Fapa le Thiang Thlarau le Jesuh min kha buai ding si lo ti ṭhiamṭhiam ah kan i burh ko te. Na chim duh understanding kan nei ha. Baptist zong nih kan kalpi mi kan doctrine, UPC nih kalpi mi doctrine kha a pahnih te na hmaan ko. Bible zoh ve tikah UPC nih a chim ve lai, Bible ai tlaih ve lai na tei la lo. Baptist nih ai tlaih ve lai na tei la lo. Kha cu kan i tluk. Kan hmaan va ve. Bible ning in kan chim va ve. Eh, ka ca kan ka zawn ah a fiangmi cu na chimmi ah, na tuahmi ah Jesuh min in si dih ko hna seh ti. Cu tikah thlacamnak kong kan chim caah ti. Thil na hal tikah ending lawng ah Jesuh min ka van hmang ti hlah. Van hmang thluahmah te Jesuh min kha. Na ot in a lai in ke 1 to 100 thla na cam kha karlak ah kha One in na cammi kha Jesuh Khrih min kan hal, Jesuh Khrih min thluachuahnak pek, Jesuh Khrih min kan hal, Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek, Jesuh Khrih min in thiang ko, dam ko, ṭha ko, si ko cang u, pha ko cang u, Jesuh Khrih min in van ti thluahmah law ending ah khan zei kan ti kha pakhat lawng bochan in na fapa pakhat lawng min in kan ti te ka khan van el te hna si van dihter te hna si kha hlan zong kha van hmang thluahmah ding kan sawm. Glory to God, glory to God. Okay, Jesuh min kong 18 ka ti ka hin statement Chin Hillsong Ministry of Karina de Jesuh min statement 18 zei ruangah dah Jesuh nih ka min rak hmang u a tinak a suallam kha um. Nan chimmi ah nan relmi ah Jesuh min in si dih ko hna si ti a suallam kha um. Cucu 18 statement ka rak hmuh i cucu kan rak zoh hna lai. Bible chung i mi lawng te an si. Zeiruangah Jesuh nih ka min rak hmang u ti only son fapa neih chun te si. Jesus Christ timi min hi vawlei cung amah a min lawng si. No other name. Only son John pathum le ruk a si caah cucu amah min te lawng min neih chun te fapa neih chun te si caah ka kip ah a uak auh cucaah cun ka min rak hmang u te. Pahnihnak Matthai 1:23 Emmanuel ti cu zeitin Pathian kan sinah um. Jesuh min na hmannak sullam kha Pathian na sinah um caah Pathian cu zeizong vialte a uak auh caah a min rak hmang u tinak remtertu mediator Timote kuat khat 2:5 Zeiruangah dah Jesuh min na hman hau remnak si. Pakhat le pakhat karlak ah Jesuh min in thla na cam tikah remnak na tuah khawh. Zeiruangah Jesuh Khrih a min kha remnak a si. Thiang Thlarau nih in fianter hram ko hna seh. Tampi amah te lawng in Jesuh min hi ka rak rel dih lai, ka rak kal te lai, mah sawt kha tein solo in thu ka van lut ta te. Beelzebul khuachia bawi min a keng Luk 11:15. Jesuh Khrih a tuahmi thil pawl i khuachia bawi nih umpi ko an ti kha. Cucaah khuachia a tuahmi hna thla na cam tikah Jesuh min na hman tikah an khuachia bawipa min a ken ve caah Jesuh min kha an ṭih i an zaam i rian a ṭuan. Cucaah Jesuh nih ka min rak hmang u ti khuachia dawinak ah ka min rak hmang u thil nan hal tikah tinak suallam kha Messiah anointed one Jesuh min cu thimmi, auhmi, kawhmi, fialmi min a keng caah ka min rak hmang u ti. Khamhtu, Savior, khamhnak caah na fapa caah khamh ai fian lo cun Pathian ka khamh ai fian khawhnak dingah Jesuh min na hal piak. Cucu ka puan duhmi, cu ruangah ka min rak hmang u tinak siangpahrang, siangpahrang hna min a ken caah siangpahrang cu zei bantuk mi upatmi, ṭihzahmi, ṭihzahmi min Jesuh nih keng upatmi min a ken caah ka min rak hmang u ti. Hruaitu, a kan hruaitu instructor, instructor hruai khawh lomi minung kha Jesuh min hruai khawhnak dingah a min hmang a work out. Tlangbawi, high priest, hey, here we go. High priest min a keng. Bible thiam pawl, saza pawl, Bible siangkaimi pa nak a sang deuhmi min a ken ruangah cu cu a min ka min rak hmang u tinak. Ke number 10 tukhal, ei kue tukhal hruaitu a kan hruaitu si caah hruaitu min a ken caah ka min rak hmang u ti. Misur ruang, eh lots of misur suallam ka te. Ritnak zong hman khawh, si zong hman khawh. Misur hang dinnak hman khawh te hmannak tampi misur kha. Biathlam chungah I'm Alpha and Omega ram thok le donghnak a si cia ka min rak hmang u ti wak au ram thok le donghnak si ruangah kan uktu bawi government min na keng Isaiah pakua paruk pasarih hi hmun tampi ah hi Isaiah pakua paruk pasarih zei bantuk min dah Jesuh kengmi si government min a keng kan vawlei hi mi zei nih dah an control Pathian chim loin government nih kan uk hi government a ṭhatnak ram paoh khan ṭha kan Laitlang kan Kawlram khi zei ruangah dah kan ram a sifai ti harnak kan ton tu rai kan ton kan government si cu kan government nan kan ukmi ṭhat lo ruangah cucaah Jesuh hi government min a keng Meidiga a ṭhawngmi a si. A ṭhawng tuk hi vawlei a ṭhawng cemmi caah min nih a uak o dih. A tei khawh dih hna. Daihnak bawi, Prince of Peace, zungzal hmungmi pa, everlasting God, a min. Hleisarinak tawhfung, key, purpose of God. Kan Pathian ai tinhmi vialte kha a thei dih, a tuah khawh dih Jesuh Khrih min nih. Kan Pathian thil na halmi vialte kha Jesuh min in na hal tikah rian a ṭuan kho dih tinak. Kolosa pahnih pathum a ṭha tuk hringhran. Hleiriatnak ek pali 12. There is no other name. Hi vawleicung min vialte min dang kan nei lo. Jesuh Khrih min lawng hi a ṭhawng bikmi, a hramthawk le donghnak hruaitu Pathian kan sinah ummi government min zong a kengmi, Messiah min zong a kengmi, siangpahrang min zong a kengmi, khuachia hna bawi zong a kengmi. Tawhfung hi vawlei ah a ṭhawng bik cu Jesuh min a si. Cucaah Jesuh nih ka min hi rak hmang u, ka min hi tu tiang nan hmang rih lo, rak hmang cang u tiah statement principle a kan pekmi si caah thla na cam tikah Pathian sin na hal tikah Jesuh min kha van hmang thluahmah ti kha Chin Hillsong Ministry of Canada nih ka prove i rak hmang dingin kan sawm hna mah statement hi. Glory to God, glory to God. Okay, a dang ka rak kal lai. Ka zawn en ding ka ti cung i vialte ke vawlei cung dihlak ah hin vawlei cung dihlak ah hin a kan kam khotu ding min dang zeihmanh a um lo. Hi vawlei cung vialte ah a sang bikmi min cu Jesuh min pakhat lawng a si. Cucaah cu Jesuh min pakhat cun kan tuahmi kan chimmi vialte kha Jesuh min hi rak hmang hna usih. Atu album Hakha ka chuahmi zongah min vialte lakah a sang bik na si timi chorus ta ka rak tuah. Na bia kaa khat i timi album title a rak chuak cuahmah cang. YouTube ah kan rak thlah thluahmah ṭha tuk hringhran. Min vialte lakah a sang bikmi, a ṭhawng bikmi Alpha le Omega ramthok a donghnak. Zeizong vialte onnak tawh cu Jesuh hi a si, a min hi a si. Ti kha kan thlacamnak van hman ding kan sawm hna. Okay, dang ka rak kal lai. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko seh. The blood in the name of Jesus Christ. Ka ministry nih ka rak ṭhut i live ka rak thlah poah. Thawngṭha ka rak chim poah Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek pang hna sual lam um. Bawipa nih thluachuahnak an pe ko seh kan ti a hmaan ve ko hmaan lo ka ti lo. Khanak i atu chan i van ṭha deuhmi cu Jesuh cawnpiaknak ah Jesuh min cawnnak ah Be blessed in the name of Jesus. Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek. Rian hmu ko. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek dam cang. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek luat cang. Kha pawl kha hman ding ah atu ah an uak o i an ṭha deuh. Bawipa nih thluachuahnak an pe ko seh ti na hmanmi can ah khan Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek ve ti cang hna seh. Atu kan Laimi ah evangelist phungchim pakhat ah ka uar ngaimi cu even USD kan u simi tuvak chuam ah khi ka kip ah ngun chum te eveng ngun chum khi ani khi Bawipa nih thluachuahnak an pe ko seh ti loin Jesuh nih thluachuahnak Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek timi hon cuam ah khi kan pastor te lak ka evangelist lakah ka theihmi ka hmuhmi hna tu tiang a dang zong nan um kho men kan thei hna lo ti khi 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 a hmang tuk khi a pem khi van i cawn hna si. Pastor te lawng kan si lo, evangelist lawng si lo, ministry lawng an si lo. Pathian rianṭuantu lawng rian si lo ma khi. Jesuh na neih ahcun, a thlarau na chung i um ahcun, cu na chung ummi khan na hman khawh ve. Na fale ka thluachuah pe hna. Na vapa kha thluachuah pe Jesuh min in, na nupi kha na Jesuh min thluachuah pe. Na girlfriend kha Jesuh min thluachuah pe. Na boyfriend kha Jesuh min thluachuah pe. Na ex girlfriend, na boy girlfriend tiang khan Jesuh Khrih min thluachuah pe hna. A pe kho na si. Pastor te rian lawng si lo, evangelist lawng rian si lo, ministry rian lawng si lo, Pathian rianṭuantu rian lawng si lo ti kha chimh kan duh, proof kan duh. Jesuh min ka van hmang cang thluachuah peknak ah. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh tinak kan Pathian nih thluachuah in pe ko seh tinak kan nangmah nih kan Jesuh min tung thluachuahnak van pe ding ding kan sawm na ti. Okay, Mark ngan pahra 13 16, excuse me. Ka zawn ah hin Jesuh nih ngakchia cu a pom hna i an cungah kut a chuan i thluachuahnak a pek hna ti. Jesuh nih ngakchia kha Pathian sinah thla campiak loin amah tu nih thluachuahnak a pek hna. Chikkhat te van ruat ta. Jesuh nih ngakchia kha thla campiak loin thluachuah tu a pek hna ti. Kha Jesuh min thluachuah peknak, Jesuh hmanmi kha. Cucaah kan Mark pahra 13 Jesuh na tuahmi hi ngakchia hna karlak ah te nu le pa nih ngakchia hna karlak ah nan nau le karlak ah nan fa le karlak ah pastor te nih na member karlak ah zeidah na tuah awk anmah an theih hnga ah khan an hmai ah khan pulpit i thla na campiak hna kha khan innchungkhar i fale thla na campiak hna khan Pathian sinah khan Pathian ka au lengmang loin nangmah tu nih Jesuh min hmang law thluachuahnak pe hna. Cucu ka ponh duhmi, kan sawm duhmi, ka chim duhmi tu ni ah Jesuh min hmannak kha thluachuah peknak kong ah Pathian nih thluachuahnak an pek ko hna seh member pawl tinak in Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna timi kha van hmang deuh hna si evangelist zong nih pastor zong nih nu le pa nih pastor kha auh i fale kha thlacam piak kha a ṭha lo ko ti lo tuah hlah ko ti lo tuah ko kha pin ah khan nangmah nih na tuah khawhmi cu na fale kha thluachuahnak pe hna an theih hnga na an hmuh hnga na zingka an thawk ah va kal law tuni na siangkai dingmi Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek fimnak va cawng si lo maw ngakchia an thawk ah an lu na fak aw Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek dam cang ti an theih hnga khan nangmah nih thluachuahnak pe hna Jesuh min in Pathian kha au in Pathian kha hal hlah kha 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 ka pon duhmi Zeitik caan ah dah Pathian cu na hal la? An theih lo karlak te nangmah lawng thla na cam tikah na fale ca kha Pathian kha halpiak, fimnak halpiak, hngalhnak understanding halpiak, dinfelnak halpiak, na rianṭuan duhnak an nei hnga halpiak hna. Nangmah le Pathian karlak kha halnak kha tuah law na fale karlak tu ah khan cun an theih hnga an tu Jesuh min thluachuah pe hna. Ka ka pon duhmi pahnih pon hnih let me repeat. Na fale caah, na va caah, na nupi caah, na boyfriend caah, na girlfriend caah thla na cam tikah nangmah te lawng in Pathian kha hal an caah. Pakhat pakhat. Pahnihnak, thluachuahnak na pek hna tikah anmah theih hnga te khan thluachuah pe. Na fale khan theih hnga na thluachuah pe hna, an hmuh hnga na thluachuah pe hna, an hna khan thluachuahnak pe hna. Thluachuah pek dan le hal dan phun hnih kha ṭhen zia thiam hna sui ka puan duhmi. Pastor te nih Khrihfabu ka thluachuahnak kan pek hna tikah an theih hnga na kan thluachuahnak pek ding Pathian ka hal lo ding. Nangmah kha authority na hen na nei kha Jesuh Khrih min thluachuah rak pe kho dingah kan Pathian ka hal in thluachuah rak pek ter hna nangmah nih pe hna. Inn tu in nangmah te lawng Pathian sinah member ca thla na cam te kha tu kan hal piak hna. Ai dan zia kha na theih la dah na thiam la dah ka ti. Thiang Thlarau nih in fianter hram seh. Nu le pa hna zong kha. Cucaah kei hi ka ruan i ka family ca thla ka cam anmah theih hngal lo si caah Pathian ka he ka hal. Kha pin ah khan hmun khat ah ka family kum lo zongah thluachuahnak zong Jesuh in ka pek hna. A pahnih in ka hman ṭi. Anmah sin i ka kal tu can theih hngan tu thluachuahnak ka pek hna i keimah lawng kum ahcun Pathian kha ka hal piak hna. Kha ai dan ning hmun hnih te mah cu ka puan duhmi. Kan i fiang la dah ka ti. Ngakchia kha thluachuahnak na pek hna tikah an theih hnga na pe hna lo. Pathian sinah thil hal piak hna tikah nangmah te lawng an hal piak cang hna, anmah theih hau lo. Kha ka chim duhmi ti. Okay, dang number paruk 24 26 ah hin biakam hlun ah van kal ta sila. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. Kha hi ah hin biakam hlun ah van kir ta si lo. Jesuh min hmannak um rih lo. Jesuh min in thluachuahnak pek um rih lo caah an hmang kho rih lo. Jesuh a thi rih lo. Jesuh a tho ṭhan rih lo. Thiang Thlarau i zungzal in an sinah um rih lo caah Pathian sin tu kan Pathian thluachuah an pe ko seh. Pathian tun daihnak an pe ko seh. Pathian tu nih in kilveng ko seh tiah thluachuahnak kha rak ka pek a si. Atu i Biakam Thar Jesuh Khrih a neih cang mi nih cun Thiang Thlarau nei cangmi nih cun kham ai fiang cangmi nih cun Pathian nih thluachuahnak an pe ko seh tinak in a man ṭha deuhmi cu Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek. Daihnak hmu ko Jesuh Khrih min in. Damnak hmu ko Jesuh Khrih min in. Hnangamnak hmu ko Jesuh Khrih min in. John 14 26 27 ah daihnak kan chiah ta hna keimah daihnak ti cucu cu vawlei cungah kan chiah piak cang cu. Cucu cu an chiah takmi cu na hman i thluachuahnak na pek hna ding kha si. Pathian nih thluachuahnak in pe ko seh tinak in Jesuh nih a kan chiahtami daihnak cu hmang lawmah khan thluachuahnak pe hna. Zei bantuk thluachuah? Pawcawmnak ah, damnak ah, daihnak ah na hman khawh dih Jesuh min kha. Cucu cu ka puan duhmi, ka chim duhmi. Biakam hlun man na hman la biakam thar. Man khawh ve si ko eh, natin zeidah na si ti? Nangmah kha muṭi mi na si. Na thlacam an lehnak hnga dingah a hmangtu nangmah kha, thla nan campiaktu nangmah kha, a campiaktu nangmah kha, an in campiakmi nangmah kha a biapi mi na si ti. Kha ca khan kei cu Pathian nih thluachuahnak an pe ko hna cu tinak in Jesuh Khrih min in thluachuahnak an pek hna timi kha biakam thar hi kei cu ka hman huam deuh, ka hman duh deuh. Zeidak na van hman ve la ti? Kei ti tunin sawm kan duhmi hna cu biakam thar Jesuh nih a kan cawnpiakmi tu, Paul nih a kan cawnpiakmi tu i van hmang hna si ti kha kan sawm duh deuhmi hna si. Ke dang kan rak lal lai. Number Bawipa nih thluachuah tu nih kan chim cang te rang in. Okay, Colossian 3:17. Jesuh min in thluachuahnak kha ka van dinter lai, nan tuahmi thil si hna seh, nan chimmi bia si hna seh, Jesuh min in si dih ko hna seh ti. Cucaah Jesuh min thil na halmi zong kha Jesuh min kha van hmang thluahmah law, thluachuahnak na pekmi hna zong kha Pathian nih thluachuahnak an pe ko hna seh tinak khan Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna timi kha van hmang deuh ti kha Jesuh min i hmannak kongah ka pon duhmi ka chim duhmi si. Thiang Thlarau nih in fianter hram ko hna seh. In the name of Jesus, glory to God, glory to God. A dang kal lai. Okay, zum believe. Thla nan cam tikah lungawṭawm lo tein nan zumh hrimhrim lai ti. Thlacamnak kong ah Jesuh nih zeidah statement a kan pek? A principle zeidah a kan chim? Thla nan cam tikah, nan hal tikah ka min hmang u law lungawṭawm lo tein zum u ti zumh a kan fial. Thla nan cam tikah Hallelujah kha vei sarih rak hmang te u a kan ti lo. Thla nan cam tikah Hallelujah kha vei 70 le vei sarih rak hmang te u ti lo. Thla nan cam tikah zapi tein dirol Hallelujah vei sarih rak au u a ti lo. Zeidah kan cawnpiak? Zum u law lungawṭawm lo tein um u ti. Na beiseinak um lo tein ka halmi a ka pek lai ti zum u law cucu nan hmuh lai ti. Belief system zumh faith zumhnak ah khan tampi ka aupi len cang. Belief system kha ka teng ka van bring ṭhan ta zeicah thlacamnak kong ah zumh kha Jesuh nih statement principle a kan pekmi si. Na zum bak hau. Mathai 21 a hme 22 If you believe you will receive whatever you ask for. Na zum lawngah na hmuh la ti ko hi. Zumh lo i thla kan cammi tampi cu an kan cah caah kan cam. A thi dengmi kan mit kan hmuh i thla rak kan cam piak kan ti caah cam lo awk ṭha lo na cam. Natein na mit na hmuh ahcun okay hi ca thi lai ti na theih. Natein na cam ṭhiamṭhiam. Ka ka man tuk ah ram thok kam man kal i hi hna ca cun thla cam la ti i Jeremiah hna sin hna Pathian na timi kha si cu. Kha tikah thlacam kha ti zumh lo i kan cammi kha tam tuk. Cucaah hmuh na duhmi, naih na duhmi a si ahcun Pathian na hal tikah khan Jesuh min bak kha hmang law lung aw ṭawm lo tein na zumh bak kha nan zumh ahcun thlacam in nan halmi paoh kha nan hmu ko lai ti. Kha na hmuh khawhnak ka ding caah zeidah nang nih na, na tuah dingmi um zumh bak na zumh bak hau. Mark 11:24 Believe that you have received it, it will be yours ti. Thlacam in nan halmi paoh kha kan hmuh cang tiah zum nan hmuh ko lai ti. Na zum bak kha na halmi kha na cammi bak kha na dirpi ngam hau. Na chimmi bak kha na thawhpi ngam hau. Na halmi bak kha na ihpi na thawhpi ngam bak hau. Zeican one week, one month, one year, 3 year. Thlacam kha kan let colh lo cu. Fale nih nu le pa thil kan hal hna te kan ngakchia tuk i kan halmi khan kan pe colh lo zeicah kan caan a tling rih lo kan ngakchia tuk rih. Kha zong kha um te theihthiam ding understanding kha pawl kha tampi kan theih hau. Cu tikah na thlacamnak kha zarh khat zong ra ko men, thla khat zong ra ko men, kum khat zong ra ko men a caan za rih lo. Asinain na zumh bak i kha khan na mit na cuan peng. Ka hmuh te bak la tiah na thawh ni pi peng hau. Cucu cu zumh timi sullam cu thil halmi khan ti. Ke dang kal rih lai. John ngan hlei kha 40. If you believe, you will see the glory of God te. Na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmuh lai tiah ka rak in ti lo maw ti. Martha nih zeitik ah ka zumh ti. Bawipa ka zumh. Kan ṭapa a tho ṭhan te lai ni hmanung bik ni ah ti. Jesuh nih ni hmanung bik ni kong kan chim lo atu a tho ṭhan lai ti. Martha nih ka zumh ti an kal i tho ṭhan maw tho ṭhan bak. Na zumh bak khau Pathian na halmi kha. Na zumh bak khau. Na zumh lawngah na hmuh la ti ko he. If you believe, if you don't believe, if you have doubt, na beiseinak na neih ahcun, lungawṭawmnak na neih ahcun na thlacam kha na sung cang. Cucu kan miss mi te ke dang kal rih lai. J mangan panga hlei nga ka zawn ah hin zumhnak i thlacam zumhnak kong faih ah khan tampi ka chim i ka zawn tein pakhat te ka van bring ṭhan ta. Zumhnak in thlan camnak nih khan a zawmi kha a damter lai. Pakhat le pakhat thla i campiak u, damnak kha nan hmu lai ti. Kha ca khan pakhat le pakhat kha thla a campiak kan rian a si i ka thla kan campiak tikah kan zumh bak hau. Zumhnak in thla kan cam bak hau. Zumhnak in thlacam timi cu ka hmuh bak la, ka pha bak la, ka si bak la, a tling bak la, ka dam bak la, an si bak la, an pha bak la, an ra bak la, an tling bak la ti bak ah khan kan zumh bak a hau. Zeitindah kan hal la? Jesuh min bak in hal i zumh bak hau ka zumhnak i thlacam zumhnak i hal timi cu. Ke dang kal rih lai okay ending ka ti zumh thlacamnak khan kan ka rak ending ka rak tuah la thla nan cam tikah lung awṭawm lo tein nan zumh hrimhrim la. When you ask, when you pray, you must believe and no, not doubt. Lung awṭawm lo tein zum u kan hmu la tiah a ka pe hnga maw? Ti lung awṭawm lo tein a ka pek la tiah zum u. Ka pha hnga maw? Pha lo hme kei ngai nih hin ti loin ka pha bak la tiah zum. Ka va si kho te hnga maw ti lungawṭawmnak si lo kan ka si kho bak la ti a zum. A rak si tak hnga maw ti lungawṭawm lo te khan a si hrimhrim le ti a zum. Mi tampi cu zumh lo thlacam doubt timi cu zing zong hal zan zong hal a zarh ning in hal a thla ning in hal kha kha zumh lo sen doubt timi cu kha na zumh lo ruang na hal lengmang cu. Cucaah zumh timi thlacam cu vei khat te hal, vei hnih te hal, vei thum Jesuh kha vei za dah thlacam, vei thum thlacam ti. Vei za dah thlacamnak tuah vei hnih si lo vei thum. Jesuh nih cucu cu a tuahmi, cucu zumh timi. A thla chung na thil na hal ahcun zumh ti lo si, dauh si cang ma kha. Na zumh lo ruang na hal lengmang. Tuzan lei kin neih na ka ra la ka ti, na ka ṭhek lengmang, na ra la ma, na ra la ma, na ka zum lo ruang a si cu. Ka cucaah zumh timi halmi thlacam cu veikhat veihnih te hal i zumh bak a si bak la tiah zumh, a pha bak la tiah zumh, a tling bak la tiah zumh, ka neih bak la tiah zumh. Cucu Jesuh nih statement zumh belief system thlacamnak kan cahmi cucu van i nunpi ding nih kan sawm hna. Thla na cam in halmi kha zum law lungawṭawm lo tein ka hmuh bak la, ka pha bak la, ka sik bak la ti khan van zum. Glory to God, glory to God dang kan kal la. Okay, mah kan donghnak kan kal lai. Thiang Thlarau hmuhnak ding caah thlacam. Asking the Holy Spirit ka ti khatalei chim ahcun asking salvation zong te khamhnak kan timi hi hi vawlei ah um cang. Thiang Thlarau hi pek kan si cang. Oxygen hi pek kan si cang. Damnak hi pek kan si cang. Ti le rawl hi pek kan si cang. Hi vawlei ah hin an um dih cang. Kan Pathian nih a kan ser lan ah an herh te lai, an duh te lai, a ti a kan chiahpiak dih cang. Cu lakah cun Thiang Thlarau hi pek kan si cang. Khamhnak hi pek kan si cang. Cucu a lak zia kan thiam lo, a hman zia kan thiam lo, a hmuh zia kan thiam lo caah hal piak zong kha hau. Cucaah Jesuh nih khan Luke a ngan hlei kha hlei thum ah Pa kha Thiang Thlarau hmuh a duhmi, neih a duhmi hna caah cun hal u, thinlung thar ro, thlarau thar ro ti biakam hlun zongah Isaiah, Jeremiah tampi a ti. Cucaah ka fapa ka fanu hi khamai fiang lo na ti cun hal piak. Ka fanu ka fapa hi Thiang Thlarau nei lo, ka boyfriend, ka girlfriend hi nei lo, ka vapa hi a nei lo, ka nupi a nei lo, ka fale an nei lo, ka nu ka pa an nei lo ti na theih ah khan cun hal bak u ti. Cucaah thlacamnak khan telh khawh an si mah hi cucu donghnak ah kan kal hna lai. Efesa ngan pakhat hlei ruk hlei sari ah hin I have never stopped giving God for you. I pray for you constantly, asking God understanding to give you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of Him. Ka ka zawn ah hin translate ki ba dang translate the Holy Spirit zong hmang kan to give you the spirit of wisdom te fimnak thlarau kha John chungah Jesuh nih hmun hnih fimnak thlarau cu thiang thlarau ka si ko cu fimnak nawl theihnak thlarau cu thiang thlarau ka si ko cu ka han phun dang ah kan trick i ka hin Efesa Paul or Peter nih kan tial piak Efesa khua mi hna caah the spirit of knowledge cu the Holy Spirit ka si ko khatai chim cu khamhnak zong ka ti chih ko seh ai pehtlai. Cucaah Paul nih thla ka cam fate lawmhnak bia ka chim i Thiang Thlarau nan hmuhnak hnga ding ca thla kan campiak hna ti. Thlarau nan conak hnga ding ca thla kan campiak hna ti. Fimnak, theihthiamnak nan ngeih khawhnak ding ca thla kan campiak hna ti. Fimnak cu khoin dah an rat? Theihnak cu khoin dah an rat? Thiang Thlarau cu si ko cu, a thlarau cu si ko cu. Thiang Thlarau kong kha pa tu ah pa thual tampi ka chim. Thiang Thlarau min kha tampi, the Spirit of God, the Spirit of Lord, the Spirit zong in Jesuh Thlarau ti zong in fimnak thlarau, hngalhnak thlarau, biatak phuangtu thlarau, a tampi a min kha. Cu lakah cun ka hin Paul nih Thiang Thlarau nan conak hnga ding ca nan nei ngak ding ca Thlarau cu pek nan sinak hnga ding ca thla kan campiak lengmang hna ti. Cucaah kan family caah khan kan pastor ca kan member ca kan nupi le kan va le kan fale caah khan an nei bak lo, khamh an i fiang bak lo ti cun Pathian sinah khan hal piak ding kha kan cawnpiak. Paul zong nih Jesuh zong nih te lamkaltu a ngan 19 mi pahnih nan zum ah khan Thiang Thlarau nan rak hmu maw tiah hal hna. Annih nih Thiang Thlarau cu um le um lo hmanh kan hngalh ṭung lo ti an leh. Thiang Thlarau hi a kong a lam a um le um lo a rian ṭuan ning hi a thei lomi chat lai chat ah kan tam tuk rih ti hi a fiang hi ka zong ah hin. Ka zawn ah Philippi khua man si ka hi. Hina zong Paul nih va tlun ah Thiang Thlarau kong an thei bal lo. Thiang Thlarau an tipil innak an co bal lo ti ka fiang. John baptitnak lawng kha an co. Ka talei chim cu kan lai chat tampi ah khan Pastor te tipil peknak kong lawng kan co i Thiang Thlarau tipil peknak hi kan co rih lo ti hi fiang. Cucu Paul nih a hal hna i kan thei bal lo cu bantuk kong cu an ti. Cu hnu ah cun Paul nih thla a campiak hna. An lu cungah kut an chuan i Thiang Thlarau cu an co i holh theih lo hna zong an holh. Ti kha a rak chuahnak kha thla an campiak hna. Zeicah dingah Thiang Thlarau an conak dingah, zeicah dingah khamhnak an conak hnga dingah. Ka zawn Peter le John zong cu ṭhiamṭhiam Thiang Thlarau an hmuhnak hnga thla an campiak hna. Holh theih lo an holh khawhnak ah thla an campiak hna. Thiang Thlarau an co khawhnak ah thla an campiak hna. The spirit of knowledge, the spirit of wisdom, fimnak thlarau, hngalhnak thlarau an neih khawhnak hnga ding caah thla an campiak hna, an lu cung kut an chuanpiak hna. Cucu nu le pa nih kan tuah awk. Fa kha a lu cung kut chuanpiak, Thiang Thlarau a conak hnga, khamh a conak hnga, Pa sinah halpiak. Zei na hal ah Jesuh min ka everything you do, everything you say in the Jesus name ka ti kha. Cucu cawnpiakmi principle statement ṭha tukmi thla kan cam tikah Jesuh min in Thiang Thlarau ngahnak khamh kan conak dingah zong kha kan tuah awk a si. Ka zawn in Luke ngan hlei ka tami leitum. If you then, who are evil, know how to give good gift to your children, how much more will the heaven Father give the Holy Spirit to those who ask him? Nan fale ca khan thil ṭha pek kha nan theih. Cu ve bantuk cun vancung khuami nan Pa nih hin thil ṭha pek an duh tuk hna. Cu thil ṭha cu zei? Thiang Thlarau i hal ulaw an pek hna lai ti kan donghnak ah. Tuni kan cawnmi ending donghnak ah. Thiang Thlarau kongah, khamhnak kongah, Pa thlacamnak kongah ai tel cu hal bak ning. Pathian kha hal bak ning. Atu hi part 9 closing ka rak kal lai cu ahcun khi thlacamnak in kan rak dong te hna lai. Rak ka dawi ṭhan te, ending zong rak ngai ṭhan te. Thlacamnak kan timi khi si tawh. Kan Pathian sin tawh zong on hi vawlei kotka pawl zong onnak si thlacamnak hi. Rawl ulh thlacamnak, rawl ulh thangṭhatnak. Thlacam thangṭhatnak, thlacam rawl ulhnak. A pathum te nai tuah dihmi si. Atu ka kal cuahmah thlacam rawl ulh thangṭhatnak. Thlacam le rawl ulh hi atu tampi kal thangṭhatnak atu hi ka dih in hmaizarh in thangṭhatnak ka rak pe lai. Zei can dah ka kal te lai? Part 5 tiang cu kal te lai dah tam ngai thangṭhatnak kong hi. Ka cucaah tuni kan cawnmi ending ka rak tuah lai. Nan chungkhat caah te, na fa caah, na va caah, na nupi caah, na boyfriend, na girlfriend caah Thiang Thlarau a co bak lo, khamhnak a co bak lo tin theihmi cu Pathian sinah khan khamhnak a co khawh ve nakhnga tiah Jesuh min in rak hal. Ending lawng khan Jesuh min rak hmang ti hlah. Cu na hal tikah zum bak te zei min dah na hal la? Jesuh min in na hal lai i na zumh bak la. Thlacam rawl thangṭhat pa te i tuni kan cawnmi cu thla na cam tikah Jesuh Khrih min in na rak hman thluahmah lai, en ding zong ka hmang ṭhiam. Jesuh min na halmi kha min in na hman tikah zum bak na beiseinak um lo te khan hmaizarh ngah ding, hmaikum ra ding a lai ra laimi thla khat thla thum kum khat kum hnih i hmuh te ding khan zum bak law lungawṭawmnak lo te khan um. Na hman tikah Jesuh min hmang. Na hal tikah Jesuh min hal. Thluachuahnak na pek hna tikah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh tinak kan Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna timi kha hmang. Cucucu Pa te ah kan cawnmi te kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Glory to God, glory to God. Kan donghnak ah lawmhnak bia kan chim ṭhan. Kan Pathian kan lawm tuk hringhran. Thlacam rawl thangṭhatnak ah Pa te ah kan cawnmi na min in thil hal zia. Thil kan in hal tikah kan na kan ngeihpiak khawh nakhnga, thil kan in hal tikah na kan leh nakhnga ding caah kan ruahnak thian a herh zia, kan chimmi thian a herh zia, kan hmur kan kaan thian zia a herh zia, kan hmur kan ka kan chimmi positive thil kan chim herh zia, kan tonghmi kan kut a thian zia herh zia, kan um kan kalnak thian a herh zia, ṭhatlonak kan mertak a herh zia a kan cawnpiaktu kan Pathian na cungah kan lung an lawm tuk hringhran. Na Thiang Thlarau na fianternak hngalhternak kan pe ṭhan ko tiah na Fapa Jesuh Khrih min zaangfah kan hna. Thiang Thlarau co a duhmi hna nih, neih a duhmi hna nih, nei ko, hmu ko, Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. In the name of Jesus. Amen, amen. Nan cungah a thar in daihnak um ṭhan ko seh. Peace be with you. Be blessed financially, physically, spiritually in the name of Jesus. Pathian thluachuah a hman zia thiammi, a kawlhawl zia thiammi fanu fapa si ko Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Damnak, thinlung din zia thiamnak, a thar in nan cung um ṭhan ko seh Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Amen, amen, amen.